Salama' lako kita sola nasang. Salama' sitammu mali'. Salama' allo Minggu. Iatu kapatonganan sia pangakuan kumua Yesu Kristus iamo kapudian sia kadipangkeran, tapalulakoi Puang Matua, belanna tontongki' narondong mamasena. Iamo napolalan anna iatu kita mintu' kombongan Gereja Toraja, pamula allo Minggu iate, landa' sae lako tallung minggu la tapatu, la tanannungan mandalan tu kadipapayanna Penaa Masallo' ba'tu Pentakosta. Situru' pa'basan leksionari sia kalender gerejawi kumua, la tontongpa dipopenggaronto' tu pa'nannunganta lako Penaa Masallo', tu mangka dipapayan, ia dukamo napolalan anna iate allo Minggu disa'bu' allo Minggu Trinista ba'tu tallu sangbua bannang. Iamoto, maikomi tatimangpakkanni tu kamamaseanNa Puang, ullendui Penaa Masallo' situru' pa'nannunganta, tu nakua, iake narumbuki' manassa mepatigega'. Kombongan sallo'na Puang, meloka tabendammo sola nasang, tapudi tapakala'bi' tu Puang, tapopenani kuasammi sia sangammi. Kombongan sallo'na Puang Matua, takanassai kumua, iatu pa'tunduanta, iatu kamenombanta dadi lan sanganNa Puang Matua Ambe' na Puang Yesu, sia panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Salama' lako kamu sola nasang, Penaa Masallo' tontong urrondongkomi. Sia urrondong duka kalemi. La umbasaki' Pa'pudian pasala' 29 aya' 1 sae lako aya' 11. Pa'pudianna Daud, palulakoi Puang tu mintu' kadipangkeran, e mintu' malaeka'. Pudimi tu Puang tu kamatotoran Puang. Palulakoi Puang tu kadipangkeran sipato'na sanganna. Penombai tu Puang situang kassa' masero. Iatu gamaranna Puang gumalugu dao lu uai. Iatu Puang Matua sumpu mala'bi', umpamagalantu' guntu'. Iamotu Puang untongkonni mintu' uai buda. Iatu gamaranna Puang kapua paanna. Sia iatu gamaranna Puang naepun kamala'biran. Iatu gamaranna Puang umpasiapanan kayu arasi. Ondongpi Puang umpasiapanan kayu arasi dao Libanon. Umpalumumpa lenni tu mintu'na tento anak sapi laki. Tu Libanon sola Sirion butung anak sapi lampung laki. Iatu gamaranna Puang umpapellepa api kila'. Iatu gamaranna Puang umpatipio padang A', sia Puang umpatipio padang A' Kades. Gamaranna Puang umpatibussan anak donga birang sun. Sia umpesei pangala' tamman, apa lan banua kabusunganna mintu' issinna ma'kada, lu lako kalena tu kamala'biran. Iatu Puang unnisungmo dao lu uai buda. Ondongpi iatu Puang unnisung butung datu sae lakona. Puang la umpakamasean kamatotoran lako taunna. Puang la umpassakke kamarampasan tu taunna. Tapebali, tapopenani Pa'pudian Toraya 29, Palulakoi Puang. Palulakoi Puang tu mintu' kadipangkeran, e mintu' malaeka'. Pudi-pudi tu kamatotoranna Puangta, makala'bi' sanganna. Palulakoi Puang tu mintu' pa'pudian sipato'na sanganna. Penombai tu Puang, e mintu'na malaeka', pudi-pudi sanganna. Kombongan sallo'na Puang Matua, perangi te misa' parenta iamotu garonto'na parenta lan mai Injil Yohanes pasala' 13 angka 34 tu nakua, "Misa' parenta baru kubengangkomi, iamotu sipakaboro'komi, susi aku umpakaboro'komi, dikua ammi sipakaboro' duka." Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi tatuara'. Tatontong naku tu mintu' kamalammanta, dosata, ondong tontong untoe manda'i tu kareba kamasokanan. O Puang Matua, manassa kumua iate kami tang palambi'kan lalu mintu' a'gan katuoangki. Marakan to bang tama dosa, ullendu'i pa'tangngaran, buangan kada ondong penggaurangki. Rampokan mangaku komba' sia ma'sosoran rengnge' mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Mangandokan mipagarri' tu mintu' sala sia dosaki, angki tontong unnappa'i tu iona kamanapparan lu io mai kalemi. Iamo pale' to tiro masemokanni. Doloananmokanni, mitontong, o Puang, undoloanan lalu mintu' sulapa' katuoangki. Lan sanganna Puang Yesu kirampo mangaku komba' mati' olo mala'bi'mi. Amin. Tune 3. Lako kita sola nasang tu tuara' mangaku dosa dio olona Puang, dipakilala suleki' tu kareba kamasokanan dio mai Puang, ullendu'i kadanna lan mai 1 Korintus pasala' 1 angka 30. Tu nakua, apa bannang dio mai Puang Matua ammi lan Kristu, tu mendadi kakinaan tapokinaa dio mai Puang Matua, sia kamaloloan, sia kadiseroian, sia kadila'bakan. La ussorongki' penomba pa'kurre sumanga'. Na lan mai Pa'pudian 29 aya' 2 nakua, Palu lakoi Puang tu kadipangkeran sipato'na sanganna, penombai tu Puang situang kassa' masero. Marassan dipajalan to pundi tapopenani, Puang Kombong Sanda Mairi'. Ya, marassan siapa tu pundi dijalankan, den te natura la tauangkan. Awai, pira lau te untuk pembangunan? Kapua liu te lau te. Tawai. 50. Wah, kapua liu te ta' nala 50 bang. Iyo. Pakenne-kenne ke pi. 50 pissan. 60-na, aku lan nale te ke. 60-na pissan. Penduan. Pentallun. Ah, la kupasule tama. Tolei. Pembangunan masia. 50 inde to doina. Pissan. Penduan. Tae' makomi. Kapua liu tongan tepa. Penduan. Pentallun. Angka bang makomi limammi. Oh, iya. Kusarungu liu te. Buah durian otong, buah pertamanna Ibu Yola. Weh, lamo ya di inanna, tawai. 10 sabu pissan penduan. Durian. 25. 25 pissan. 50. Penduan. Pentallun. Inde siapa? 50 pissan. Sarung olit ya. Nauduk sanga banduanta. 50 pissan, penduan. Penduan? Pira? Penduan? Pentallun. Misa mora. Jadi sikaponna tu durian jong le. Oh iya. Tawai. 50 pissan. Jamanna mo te? 50 penduan. 50 pentallun. Iya. Ya, te lelang pembangunan nasang manggis. Manggis jong duka parkabanua te. Oh, manggis jong duka pamaite. Batu mani jong mai. Tawai. 20 pissan. 50 dua kali. 50 tiga kali. Inde pa, manggis masia. Awai. 10 sabu pissan. 50 penduan. 50 pentallun. California pepaya. Oh, pepaya California. Oh. Pantananna jemaat te ta' na dialli jolo anu. Tawai. 10. Den 50 itu mah. 50. Pissan. Penduan. Pentallun. Ya, angge matua tu natura, na lako kita tu nala katan, dikua kurre sumanga', Puang passakke. Ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' olomi, Puang, belanna mangkamo kami patigega', ussorongi tu kurrean sumanga'ki, ungkurre sumanga'i tu mintu' pa'kamaseammi lako kaleki. Passakkei tu apa mangka kisorong, anna ma'din dipake melo situru' pa'poraiammi. Ia duka tu diona pakaleki, tontongkomi umpassakkei, anna kima'din duka umpakei situru' pa'poraiammi. Pagarri' tu sala budangki, Puang, mipebalikan tu mangando mati' olomi, umpotete sanganna Puangki, Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Tatole umpudi Puang, tapopenani, pakei tu attu nabenmoko Puang. Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi ta passakka' kaleta, la urrangi tu sangtan kadanna Puang Matua lan te kamenombanta, tu la mendadi pa'nannungan. Maikomi ta massambayang. Lan te allo nangka mibassei suru', mipamadatui ki rampo umpamadatui untu' lendu'i kamenombangki. Ondong rampokan ma'kurre sumanga' meminang pole paraya, belanna mianta' marampa'kan unnolai te mintu' sara' pengkarangangki sia katuoan lan te sangminggu kiolai, o Puang. Iamo pale tona lan te kamenomban ma'penduan inde kombongan Karambe, sipulungkan umpudi umpakala'bi'komi. Na kada iate mendadi misa' kada kamoparan sia parandangan matoto'. Ia duka te mai mintu' kombongammi lalan te banua kabusungammi, laloi ongan banuanna tu unnikuti te ibadah, passakkei anna ullendu'i to la nakanassai kumua Puang tu tontong la undoloananni. Iamo pale to kuasa Penaa Masallo'mi kirannuan, narampokan mati' olo mala'bi'mi, ma'tete lan Puang Yesu iamo Puang pela'bakki. Massambayang. Amin. Pa'basan ma'penduan lan mai Yesaya ma'pennannanna aya' 1 sae lako 8. Yesaya 6 ayat 1 sampai 8. Kaditambaianna Yesaya. Iatonna taun namatean Datu Uzia, payanmi lako kaleku tu Puang unnisung dao isungan kapayungan masuangganna sia mala'bi', na iatu banua kabusungan nasitutu'i rombe-rombe bayunna. Den ba'tu pira-pira serapin untalimbungi tama. Rundunni pani' siannan, da'dua pani' nasambuan lindona, da'dua pani' nasambuan lettekna, na da'dua pani' napake mettia'. Metambami tu misa' ungkuanni tu misa' nakua, "Maindan, maindan, maindan tongan tu Puangna mintu' ma'dandan maritik, iatu mintu' lino naponnoi kamala'biran." Tigoyangmi tu mai manangnga lumpa-lumpa, belanna galugu gamaranna, na iatu banua ponno rambu. Kukuami, "Upu' alloku, sumpu sumandakku, belanna aku te to maruttak puduk sia torrona' sirau misa' bangsa maruttak puduk. Nata'paimo matangku tu Datu, tu Puangna mintu' ma'dandan maritik." Apa misa'i tu serapin sae mettia' umpellambi'na' sitangke ruaya, tu naala nasipi' dao mai to' pemalaran. Napalakoi pudukku, nama'kada, nakua, "Iake narumbumi tu pudukmu, tae' ta'pa tilosso' ta'ga'mi tu kakadakeammu sia diseroi tu kasalammu." Mangkato kurangimi tu kadanNa Puang nakua, "Mindara tu la kusua? Mindara tu la kuposumbungan puduk?" Mebalimo kukua, "Inde, suamo." KadanNa Puang. Amin. Pa'basan ma'pentallun diala mai sura'na Rasul Paulus lako to Roma, pasala' 8, angka 12 sae lako 17. Nakua tu kadanNa Puang, "Iamoto, e sangsiulurangku, kita te tangia kaindanangki' lako pa'kalean, tuo mengkaola lako pa'kalean. Belanna iake tuo umpengkaolaikomi pa'kalean, la matekomi. Apa iake tete dio penaa, ammi patei tu penggauran kale, la tuokomi. Apa padami tau narenden PenaanNa Puang Matua, padami anakNa Puang Matua. Belanna tangia unnappa'komi penaa kakaunanan naurunganni mataku'pakomi, sangadinna unnappa'mokomi penaa umpadadikomi to dianak, tu tabannang metamba kumua, Abba, o Ambe'. Belanna Ia kalena tu Penaa umpamanassai sola penaanta kumua anakNaki' Puang Matua. Iake anakNaki', ma'mana' dukaki', iamoto mana' dio mai Puang Matua, sia pada ma'mana'ki' Kristus, ke umperasaiki' kamaparrisanNa sola anta pada dipakala'bi' duka. KadanNa Puang. Amin. Sura' Kareba Kaparannuan natotoranni Rasulu' Yohane, Pasala' 3 angka 1 sae lako angka 17. Kadanna Puang nakua, denmi misa' to Parisi disanga Nikodemus, pangulu to Yahudi. Sae bongi lako Yesu, nakua lako, O Rabi, kiissan kumua kamumo misa' guru lu dio mai Puang Matua. Belanna tae' ia misa' tau ma'din umpogau'i tu tanda kalle-kallean susitu mipogau' ke tae' narondongi Puang Matua. Mebalimi tu Yesu nakua ungkuanni, Tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidadian pole' tu tau, tae' nabela untiro parentana Puang Matua. Nakuami Nikodemus lako, Umbara la dikua undadianni tu tau ke matuami? Ma'dinraka ia tama pa'tambukanna indo'na, anna didadian pole'? Nakuami Yesu mebali, Tonganna tongan kukua mati', iake tae' nadidadian dio mai uai sia Penaa tu tau, tae' nama'din tama parentana Puang Matua. Iatu nanadian kale, kale bangsiami. Iatu nanadianna Penaa, penaa bangsiami. Da'mi mangnga belanna kukuamo mati' kumua, sipatukomi didadian pole'. Iatu angin umba-umba ia nanii mangiri' tu naporainna. Namirangi sia tu mongngo'na, apa tae' miissanni umba nanii sae sia umba naola. Temmo tu mintu'na dadi lu dio mai tu Penaa. Mebalimi Nikodemus nakua lako, Umba nakua la dadi tu iannate? Mebalimi Yesu lako nakua, Kamu para' tu gurunna to Israel, na tae' miissanni tu iannate. Tonganna tongan kukua mati', kipokada tu kuissanna sia kikatottonginna tu kitirona, apa tae' mitarimai tu kikatottonginna. Iake kupokadangkomi tu lanna te lino, na tae' mipatonganni, ma'apai ammi la umpatonganni ke kupokadangkomi tu daona suruga? Moi misa' tau tae' kendek langngan suruga, sangadinna iatu mangkamo songlo' dao mai suruga, iamotu Anak rampan di lino. Susi Musa mangka umpakendekki tu ula' dio padang pangallaran, susi dukamo tu Anak rampan di lino sipatu la dipakendek. Dikua anna minda-minda umpatonganni ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Belanna temmoto tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, narunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'na kumua, anna minda-minda umpatonganni tae' nala sanggang, sangadinna ungkabu'tui katuoan sae lakona. Belanna iari nasuai Puang Matua tu Anakna tama te lino, tae' kumua napa'peukunganni tu lino, sangadinna kumua anna karimmanni te lino. Kurre sumanga' Puang. Kombongan sallo'na Puang Matua, sipatu sielle'ki' rampo ma'kurre sumanga' meminang pole paraya. Belanna mamase sia panganta'na Puang Matua lan lu mintu' sulapa' katuoanta, lan lu mintu' sara' pengkaranganta tontong tarasakan. Iamoto na lan te melambi' totemo, lan te kamenomban ma'penduan sipulungki', umpakendek kurre sumanga'ta langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Syalom. Ullendu'i te kadanna Puang Matua, sitetena duka sangmai', iatu kasipulunganna mintu' kombongan ba'tu sinode gereja-gereja inde Indonesia umperingati tu iona hari ulang tahun Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia. La'bimo 90-na tu gereja-gereja umpamisa' pa'inaanna, unnala katan la umpatale ambunni sia la unnangkaranni tu iona pa'kamayan inde tondokta lan Indonesia. Anna kita Indonesia a'pa' tu kara-kara kasipulungan gereja, iamotu siulu'ta lan Gereja Katolik dikua KAWI, kemudian siulu'ta lan Pentakosta dikua Dewan Pantekosta Indonesia, na mane dikua Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, na denpa tu misa' dikua Persekutuan PII Injili Indonesia. Iya. Iamote tu unnala katan, anna pana'ta'i te misa' pa'kamayan. Iamoto ullendu'i te kadanNa Puang Matua tu nangka tarangi, la umbengki' misa' pa'nannungan tu la tanannung lan te sangminggu la dipatulako. Umpengkilalai tu iona kasaeanNa Roh Kudus ba'tu peringati Minggu Pantekosta yang kedua. Tu nembongsoranni tu kuasa Penaa Masallo' tu mengkarang lan katuoanta. Iamoto na kadanNa Puang Matua tu la mendadi pa'nannungan nakua, iake narumbuki' manassa mepatigega', sentuhan yang menggerakkan. Lako kita mintu' sola nasang tapahami taissanni kumua, susitu nabi Yesaya, tu rampo mangaku komba' belanna dosa-dosa tu nangka napogau'. Tu iona Raja Uzia anna mate, sia iatu to Israel mambelamo io oloNa Puang Matua, iamoto narampo mangaku komba' tu Yesaya, narampo tu malaeka'Na Puang Matua, nalai tu bara api, napalakoi pudukna, tanda kumua diseroi, dipamaindan sia dipagarri' tu iona kasalanna te to Israel siulu' sola nasang. Iamoto naullendu'i tu iona, iannato iatu to Israel tigega' sia sule ma'bulo lollong lako olo mala'bi'Na Puang Matua. Iamoto siulu' sola nasang lan te melambi' totemo. Ianta sule ungkilalai tu mintu' a'gan katuoanta kumua tang palambi'ki', tang maupu'ki'. Buda dosa sia kasalan tu tapogau' lan a'gan katuoanta. Nakua tau mulai dio mai tampak kanukunta sae lako tampak beluakta, naponnoi kasalan sia dosa. Apa mamasena Puang Matua ullendu'i Puang Yesu. Iamoto nama'kada lan mai Injil Yohanes pasala' 3 angka 15, 16 nakua, dikua anna minda-minda umpatonganni ungkabu'tui katuoan tontong sae lakona. Belanna tenmoto tu Puang Matua ungkamasei tu issinna te lino, naurunganni umpa'kamaseanni tu Anak tungga'Na kumua, anna minda-minda umpatonganni tae' nala sanggang sangadinna ungkabu'tui katuoan massae lako. Sae tu Puang Yesu tangia kumua la unnukungki', sangadinna la umbengki' kamakarimmanan. Iamoto siulu' sola nasang na lan te attu iate kumua, matemo tu Puang Yesu, tuomo sia tibollomo tu rara mala'bi'Na, ulla'bakki'. Iamoto siulu' sola nasang, narumbumiki' tu iona kasalamaran. Ya. Dipamaindanmiki', to dipilei langsa'miki', to ditonno' bua kayumiki'. Iamoto siulu' sola nasang, anna den digente' anak-anakNa Puang Matua. Iamote tu la umpatigega'ki' siulu' sola nasang, unnangkaranni tu mintu' pa'kamayan dao te kuli'na padang, sia la tontongki' situntun tua' sitande parae. Iamoto siulu' sola nasang, nama'kada tu Rasul Paulus lako kombongan io Roma, kumua Iate kita lanmo kaleta tu yona kuasa Penaa Masallo'. Susitu napokada Puang Yesu lako Nikodemus, nakua, "Ianna tae' mudadi den pole', tae' mulannampoi tu kadatuan suruga." Nakuami tu Nikodemus, "Umba la ikua la didadian ke matuamiki', la suleriki' ka tama pa'tambukanna indo'ta?" Nakua, "Tae'. Iatu la mendadi tanda iamotu uai, iamotu baptisan sia Penaa Masallo' la urrondongki' la ungkanassai kumua, iate kita to diseroi pindanmiki', to dipamanassamiki' mendadi anak-anakna Puang Matua." Iamoto siulu' sola nasang na lan te melambi' totemo kumua, iate kita to nangka nasangmiki' dipelelangsa. Sangmai' lan kelas katekisasi kumua, dalam gereja ada dua sakramen, yaitu baptisan dan perjamuan. Baptisan tanda pengampunan dosa. Ya. Diampunimo tu dosata. Na iatu perjamuan umpengkilalai tu yona mamasena Puang Matua kumua dipagarri'miki', saba' nakua, "Perbuatlah ini setiap kali kamu mengingat aku." Ungkilalai Puang Matua tu rampo lan te lino umpasalama'ki' siulu' sola nasang. Iya. Iamoto dalan gereja dikua biasa sipentallun sipenna'pa supaya dipakilala nenne'ki', saba' iatu kita te mai biasaki' tang mengkilala tu mamasena Puang Matua dikua, da' nasenga'na bangmo tu tapogau' lan lu mintu' a'gan katuoanta. Iamoto siulu' sola nasang na lan inde te, kumua dipatigega'ki', dikissananki' belanna mamasena Puang Matua. Napa tu la tapogau' lan katuoanta siulu' sola nasang? Kumua, iate narumbuki' atau sentuhan Allah, ini bahasa dalam kitab Yesaya. Battuanna ianna ponnoimiki' kuasa Penaa Masallo', tamanassa kumua iate kita to dipasalama'miki', iamo misa' anugerah yang terbesar lu dio mai Puang Matua. Ya. Dikua, anna iate kasaianna Puang Yesu, tae' na la sae sala sangadinna den patuga'i na siulu' sola nasang. Iamoto nakanassai Puang Yesu kumua to malammaki', iya, tang paupu'ki', iato nakendekmo langngan suruga nakua mengkuai, "Da'mi mataku', saba' la kubengkomi tu kuasa Penaa Masallo' la urrondongkomi. Iato tu la ussisolangkomi ammi tontong matoto' do te kuli'na padang." Iamoto, dua kara-kara tu la tanannung lan te pa'basanta kumua, melalui ullendu'i te kadanna Puang Matua, kumua narumbumiki' battuananna naponnoimiki' sia dipeleimiki' lu dio mai Puang Matua, iamoto tu la mendadi komitmen, mendadi koneksi kita antara Allah dan manusia, supaya tontongki' mendadi berkat lan katuoan. Nakanassai Yesaya kumua, iate to Israel sia ia, dengan bahasa kami ini najis bibir. Iya. Mewakili kumua, iatu kita tang maupu'ki' lan katuoanta. Iya. Iate kita siulu' sola nasang dilese didudung tu yona kasalan, la yona pa'tangngaran, la yona buangan kada, la yona penggauran. Iamoto nasae tu malaeka'na Puang Matua unnala misa' ruaya, napa'de'penni lako pudukna Yesaya, yang najis bibir, yang ini dibaharui, artinya diberikan kuasa, naponnoi anna mendadi berkat. Sangambai dibongsoran nasangmiki' kuasa Penaa Masallo' lako kita sola nasang. Iamote tu sentuhan Allah lako kita. Ianna sentuhan Allah lako kita siulu' sola nasang, apa la tapogau'? Nakua tu malaeka'na Puang Matua lako Yesaya, "Mindara la kusua? Mindara la kupolentek maringngan?" Nakuami tu Yesaya, Ini aku, utuslah aku. Iya. Tae' nakuai kumua ondoe tang palambi'na', sasusi bangsia tonna Yeremia, saba' nakanassai kumua ia na den sisola Puang Matua, na den ma'rannuan lako Puang Matua, Puang Matua la tontong undoloananki' sia la umbengki' kabattaran. Sattua'mora te na den ma'pili majelis gereja. Iya. Buda biasa buda calon, tapi buda duka tu nakua nandi'mo naku. Na indamo pale. Iya. Biasa duka secara fisik, pengetahuan sia mintu' bisa bangki'. Tapi biasa dikuai buda pasara'ku jo kantoro'. Buda pasara'ku jo ini. Oh, na sedangkan sara' lino mibatta' unnangkaranni, na iatu sara' suruga na tae' mibela unnangkaranni. Ya. Mari kita seperti Yesaya. Inilah aku, utuslah aku. Iya. Buda bang ini. Kemudian siulu' sola nasang. Pada saat kita digerakkan tigega', umba tala ninen. Lako kan katuoanta taning kanassai kumua ia pale' te aku. To tae' gai'ku. Apa kuasa Penaa Masallo'na Puang Matua, saya digerakkan. Dan kita berkomitmen untuk memegang teguh iman kita di dalam Yesus Kristus. Ya. Dalam pertemuan lansia pada tanggal 24 kemarin, ada satu dokter dari Jepang katakan, ko ianna mi umur 70 tahun mo ke atas, da'mo disanga lansia, tu tau. Disanga mia orang yang beruntung. Oh, luar biasa. Ya. Kalau kita sudah 70 tahun lebih ke atas, tae' na dikua lansia, disanga orang yang beruntung. Iya. Luar biasa. Karena apa? Dia bisa menikmati beberapa zaman. Iya. Kemarin saya lihat di dalam satu jurnal Depnaker, generasi Z ada 2 juta lebih di Indonesia yang mencari pekerjaan. Dan dia katakan ada 300 harapan, tetapi ada juga 300 yang akan memupus harapan. Karena tidak ada tempat yang akan menampung, karena banyak persaingan. Iya. Oleh sebab itu, apa yang harus kita? Kita harus menyadari dan percaya kepada diri kita sendiri, kumua Tuhan itu selalu memberikan kita masa depan dan harapan yang tidak pernah hilang. Dan harus kita mengikuti proses, karena proses itulah yang membentuk kita untuk tetap kokoh dan kuat. Karena orang yang mencapai instan itu akan cepat jatuh, dan itu yang akan tidak mampu di dalam menjalani kehidupan. Tapi jika Tuhan memberikan kita proses untuk kita lalui, kusanga umbai kita mampu baik suka maupun duka. Dan inilah yang dialami Yesaya pada saat Roh Kudus. Yang kedua, setelah kita menerima tactus continua atau menerima sentuhan dari Allah, kita melanjutkan sentuhan itu. Ya. Kata diutus artinya ikrar. Ya, iamoto ianna dikua den pemilihan-pemilihan majelis gereja dalam konteks gerejawi dan pengurus OEG, tae' na dikua dilantik, tapi dikua diutus. Ya. Karena dalam pengutusan itu atau salak dalam bahasa artinya, orang itu mempunyai komitmen, mempunyai ikrar, dan dia mau melanjutkan pengutusan itu. Iya. Jadi, ceritanya begini, susito salang. Ada sumber air, nah, ditempelkan tu salang untuk mengalirkan itu, seperti kita juga. Kita diutus untuk melanjutkan tactus continua. Ya. Sentuhan Allah yang kita terima itu kita tidak pendam, tapi kita lanjutkan. Kita nyatakan, kita beritakan, dan kita proklamasikan. Itu makna. Ya. Jadi setelah Yesus Kristus menerima kuasa dari Tuhan, dia datang ke dunia ini. Setelah dia tinggalkan, dia berikan pengutusan itu kembali kepada murid-muridnya. Setelah murid-muridnya yang 12 itu, ya, menerima, dia bukan hanya simpan kembali, tapi dia lanjutkan ke dalam karya pelayanan sampai saat ini gereja-gereja semakin bertumbuh karena orang-orang itu melanjutkan dalam kehidupan. Ya. Dan inilah yang dikatakan tugas am atau tugas rasuli dalam kehidupan kita, Ibu, saudara-saudara. Ya. Tugas rasuli itu berarti kita melanjutkan sentuhan Allah kepada sesama kita dalam tuntunan kuasa Roh Kudus. Ya. Kita bertolak dari sentuhan Allah yang penuh kasih, yang telah mengaruniakan Anak Tunggal-Nya menjadi penebus kita, dan Roh Kudus itu yang menjadi motor atau dinamika, ya, dari kata dunamo atau biasa dinamo, ya, itulah yang menggerakkan kita, sumber tenaga kita di dalam mengangkat itu, yaitu Roh Kudus. Dan sentuhan dari Allah ini bukan sentuhan yang menyakiti, ya. Sentuhan dari Allah ini bukan hal yang melukai. Sebaliknya, sentuhan ini memberdayakan. Sentuhan ini memanusiakan. Sentuhan ini penuh dengan cinta, ramah dan lembut, dan membuat kita merasa dicintai sepanjang waktu. Coba baca dalam, mulai dari Injil Matius sampai Wahyu. Tidak pernah Yesus menghakimi sesamanya. Perempuan pun yang dianggap sesamanya berdosa, setelah dia berdosa, dia katakan, "Berdirilah, pergilah, dan jangan lakukan lagi." To, nakua, "Matumba re mupogau'i to? Da' musae to," dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Ini sentuhan-sentuhan Allah. Oleh sebab itu, Ibu, Bapak, Saudara-saudara, ya, dalam peziarahan pelayanan kita, ada banyak tantangan dan hambatan. Tetapi bersama dengan kuasa Tuhan, Roh Tuhan, itulah yang menggerakkan kita menjadi dinamo, dinamis dalam hidup kita. Iya, sehingga kita konsisten mengangkat tugas pelayanan. Ya. Dalam kehidupan kita. Ada seorang lansia katakan begini, "Iya tonna kumangurapa, tae' bang penaangku tu la lao menani. Ane ri lansia na morai bangmo menani." Iya. Kukuami, "Apa saba'na tonna iya tonna lansia?" Mianu nakua, "Na buda ka te sara' lino. Kadang-kadang pa iya pale' tonna kematuamiki', tae'mo tu apa selain daripada berpegang pada Tuhan." Iya. Hanya yang berharga itu hidup bersama dengan Tuhan. Kukua, "Ma'apa re saba'?" Nakua, "Matuamiki', tang dibela mendaka' seng dan anu. Jadi mandamo te menani tu bisa siapa. Tetapi di situlah kami menyadari bahwa bersama dengan Tuhan, untung nabi siapa kampung matua bisa menani dan bisa. Jadi inilah keberuntungan orang-orang. Iamoto, kita selalu diajarkan bahwa selagi ada waktu tapake meloi, ya, dalam kehidupan kita, janganlah kita sia-siakan. Ya. Saya merenungkan Yakobus pasal 4 ayat yang ke-14. Dia katakan di situ, "Apa arti hidupmu?" Ya. Apa arti hidupmu? Hidupmu itu bagaikan uap, sebentar saja lenyap. Ya. Dan benar, ya. Kadang-kadang kita diajar untuk kumua nang iya pale' te katuoanta sangattuk bangari, sangpellessian bangari. Ya. Banyak hal dalam hidup yang kita tidak bisa pahami. Tapi bersama dengan Tuhan kita selalu diberikan sentuhan-sentuhan kasih, artinya dipenuhi oleh kuasa Tuhan sehingga kita berkomitmen. Iamoto, mari kita semua jemaat, kita bergairah dalam hidup kita. Kita berkomitmen dalam hidup kita untuk memegang teguh Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Karena itulah yang memampukan kita. Kiranya firman Tuhan ini meneguhkan, menguatkan kita untuk menjalani kehidupan kita. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan, tidak ada yang tidak mungkin jika kita bersama dengan Dia. Amin. Mari kita tarapa' ma'nannungan sangattu'. kumua, iake tae' na Puang sia kuasanna, tang tabela, o Puang. Belanna dilese didudung te mai onna dosa sia kasalan, apa mamasena umpagarri'ki', naba'ruiki', napopendadiki' anak-anakna. Amin. Diben wattu tu lansia umpudi umpakala'bi' Puang Matua. Disilakan. Puji Tuhan, terima kasih kepada orang tua, persekutuan lansia yang boleh memuji memuliakan Tuhan. La tamaki' passambayang pangando. Tontong bangki' umpassambayangan, sipassambayangan te kita kombongan inde Karambe. Lan lu mintu' sara' pengkaranganta, lan lu mintu' langngan laoanta. Ondong te mai anak-anakta tu marassan urrenda masa depanna. Sia duka te mai pira-pira sangsiuluranta tu nangkamo naranganni Puang Matua sangtaun tu umuru'na, naolai marampa'mo, na lan kalingkan la sangtaun umuru' tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua. Sia tontong takanassai kumua, iatu mamasena Puang Matua tontong mempayan. Na pira-pira te sangsiuluranta tu marassan unnalami ala a'gan pa'kalean, la marassan lan lu masa-masa pemulihan sisola anak ampona sia keluarga io lu to' banua, sia duka tu marassan dikamai lan lu rumah sakit, banua pa'dampian tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua. Sia duka te mai tontong nao'ton sussa belanna iate mai keluargana ma'lalan matemo. Siulu'ta keluarga Bapak Rante Parung, Bapak Benyamin Salo, Bapak Markus Palimbong, keluarga Bapak T.P. Pakan, keluarga Bapak Y.S. Dalipang, keluarga Bapak Yakin Tandirerung, keluarga Bapak Sartia Koti Taula'bi, keluarga almarhum Nenek Tiku, keluarga Bapak Kanna Sarungallo, keluarga Bapak Jepli Saranga, keluarga Bapak Daud Linggi, Bapak Aman Singkali, Bapak Daniel Sonobaan, na keluarga almarhum Bapak Petrus Pariakan. Ondonganna iatu tomatuanta Nenek Tiku, tanggala' 1 la dipalelemo lako tongkonanna. Na iatu keluarga almarhum, keluarga iatu batang rabukna Bapak Petrus Pariakan la dipamari'pimo dako', dipatama patti mati. Tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua. Ondong duka ia tapassambayangan te panitia pembangunan sola pembangunanta inde Jemaat Karambe. Rampo nasangmo te mai bahan, la dipala'ka'mo, den dukamo tu dipala'ka'. Na diharapkan kumua ke ma'dinni ullendu'i papassakkena Puang Matua, ullendu'i te mai tukang sia kita sola nasang la selesaimo ke bulan 7. Iamoto tu rencana-rencanata, na mentamamo tu tukang, limamo tu tukang mentama te duang allo sia masiang, mbai la umpala'ka'mo te mai kuseng, saba' denmo napala'ka'. Sia la unggaraga inan untuk umpasang palapondo. Iamoto mai komi ta massambayang sia tasebokanni te mintu' pa'kamase, saba' iatu mintu' pencarian dana totemo dipalulako nasangmo pembangunan untuk sementara dikua ia kenna nangka marampa' siamo to, na nangka to tamane ndukungi te mai pelayanan-pelayanan senga'. Iya. Jadi iamoto tu tadukung, den upa' na iate tukang mengkarang marampa' napasikambela ia mai mintu' sakkalangan sia duka tu dana-dana tu la tapake tontong napassakkarangki' Puang Matua, ondong te panitia pembangunan, ketua sia mintu'-mintu' nalakatan kita sola nasang napassakke Puang Matua. Sangminggu pengkaranganta lan te la tapatu lako tontong tasorong tama lima kuasanna Puang Matua. Maikomi ta massambayang. Sipatu sielle'kan rampo ma'kurre sumanga' meminang pole paraya mati olo mala'bi'mi. Belanna mianta' marampa'mokan unnolai te katuoan sangminggu. Na mintu'na to kikanassai kumua, tang pakullekan, tang pa'belakan, apa kamu tu undoloanankanni. Ondong buda-buda te iona gumul kiolai, apa tontongkan misisolan, o Puang. Angki tilendok marampa', na lan te melambi' totemo, lan te kamenomban ma'penduan, silomakan sipulung, umpudi umpakala'bi'komi. Kiparandangannimo te kamenombangki urrangi te kadammi nakinannungmo kumua, kuasammi lan kuasa Penaa Masallo'Mi la umponnoikan angki tigega', kipana'ta'i te mai mintu' pa'kamayan, kitontong batta' sia tontong unnolai, moiraka nabuda te mai gumul napobua te kuasa-kuasa dao te kuli'na padang, o Puang. Apa ullendu'i tu yona Penaa Masallo'Mi, sia Mipadadimokan anak-anakMi, la tontongkanni batta' umpana'ta'i te mai mintu' sara' pengkarangan. Rampokan ma'kurre sumanga', o Puang, belanna Miben siapakan waktu sipulung umpudi umpakala'bi'Komi. Sia lan duka te attu iate kisorong duka tama limamMi, ma'kurre sumanga' sisola te siulu'ki tu nangkaomo unnolai sangtaun katuoan, na sangtaun katuoan la napatu lako kisorong tama limamMi. Kamu undoloanan ussisolanni, anna tontong tu yona kamarampasan sia kesehatan sundun naalami, o Puang. Buda-buda te mai siulu'ki, o Puang, ussebokanni te mai pa'kamase undukungi te pelayan secara khusus, iate pembangunan tu marassan dipana'ta, o Puang. Kisorong tama limamMi, na Kamu la umpassakkei tu panitia pembangunan, ondong te mai tukang tu marassan, o Puang, mengkarang pasikambela io mai mintu' sakkalangan napana'ta den upa'. Susitu kirencanakan na ullendu'i pa'passakkeMi la mangka ke bulan 7i, o Puang. Sia duka te mai la kipakena ullendu'i jemaatMi, sia te mai usaha-usaha panitia passakke, o Puang. Anna sipulung te mai pa'kamase, anna tibangun melo te banua kabusungamMi, na inde tongki kanassai kumua tae' Mitampekan, tae' Milamba' sangadinna Midoloanankanni. Iamo pale' to, Puang, passakkemi te pembangunan tu marassan dipana'ta, ullendu'i te mai panitia sia kombonganMi tu mendadi sumber dana. Lan duka te attu iate, o Puang, kisorong tama limamMi te mai mintu' kombongamMi lan lu mintu' sara' pengkaranganna, o Puang, la Mipoparea mendadi pegawai negeri sipil sia karyawan swasta, ondong tu umpana'ta'i te yona sara' pengkarangan ullendu'i Lumbangan Padang. Kamu tu la tontong umpassakke, o Puang. Ondonganna te mai siulu'ki tu umpana'ta'i te yona te mai kurrean manuk sia te mai pira-pira patuoan. Ondong totemo, o Puang, ma'posanga-sangaomo inde ropu, na pira-piramo te bainna te mai anggota jemaat tu ma'lalan mate napobua inde ropu. Kamu umpassakkei tu to ma'parentaki, anna ullendu'i instansi terkait la iate saki patuoan, o Puang, la tilendok belanna den tu yona dampinna. Lan duka te attu iate, o Puang, kisorong tama limamMi te mai anak-anakki, den tu nangkamo ma'ujian dio kelas 12, sia nangka duka mengikuti tes, den tu ditarimamo, den tu marassan pa untarimai kumua la lulus siaraka, den duka tu nangka ma'ujian dio SMP, la tama SMA, SMK, den duka mangka dukamo ma'ujian tu yona SD, la tama SMP, o Puang. Kamu umpassakke, o Puang, ullendu'i to la den patu gai'na patu borongna lako te mai anak-anakki. Ondong te to matuangki lan lu usia lansia, budamo tu katang pa'belan, ondong den duka maramo narua te mai bala' sia saki. Kamu umpabatta'i tu penaanna sia umpamatoto'i anna tontong, o Puang, matoto' secara khusus inde kombongan Karambe. Susi duka to tu lan lu a'gan pa'kalean, pira-pira te sangsiulurangki tu lan masa-masa pemulihan marassan nakamayai keluarga io lu ongan banua, sia te mai pedampi kande tu marassan nakande, passakke napamatoto'i tu yona batang kalena, o Puang. Ondong den duka tu marassan dikamayai lan rumah sakit, tontong kisorong tama limamMi, anna Kamu tu la tontong, o Puang, umpassakkei tu mintu'na to. Sia pira-pira duka te mai sangsiulurangki tu marassan nao'ton inde sussa, belanna iate mai keluarga ma'lalan matemo. Iamo pale' to kadamMi tu la mendadi tamba'na, sia tontongKomi undoloananni. Ondong pira-pira te mai keluarga tu marassan umpana'ta'i tu yona pa'kamayan, sitetena tu la yona umpalumpunni batang rabukna inde keluarga. Kisorong tama limamMi tu Bapa' keluarga besar, Bapa' Yes Dalipang, keluarga almarhum Nenek Tiku, sola keluarga almarhum Bapa' Petrus Pariakan. Kamu tu la tontong undoloananni, o Puang, anna pana'ta'i te mai sara', o Puang, nalambi' attunna dako', o Puang, na pasere marampa'i te mai batang rabukna. Den duka pa tu marassan pa dipamari'pi io lu banuanna sia tongkonanna, tontongKomi undoloananni sisolanni. Iate sangminggu katuoan la kipatu lako, o Puang, kisorong tama limamMi, Kamu noloankan ondong te mipa'kamayan, la iona kumpulan rutin rumah tangga, la iona kumpulan sekolah minggu, sia OIG senga' Kamu umpassakke. Kisorong tama limammi tu to ma'parentaki, Kamu umpassakke, Puang, na tontong ma'parenta situru' pa'poraiammi. Ondong duka budapa te mai siulu'ki tu marassan lan lu kamasussan, marassan lan lu penderitaan sia buda-buda tu gumul naalami belanna iate mai banjir bandang, iate mai longsor, iate mai gunung meletus sia pira-pira uluanna tu umpabu'tu kamasussan. Pabatta'i sia doloananni, o Puang, na tontong batta'. Iamo te tu passambayangki pangandoki tu rampo kisorong tama limammi. Tannia pa'poraiangki tu dadi sangadinna pa'poraiammi. Kirampo mangando massambayang ma'tete lan Puang Yesu, iamo Puang pela'bakki, tu nangka unnada'ikan massambayang kisa'bu'komi. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi, anna patala tu parentam, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' sala to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorankan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan data belituk, belanna Kamu tu unnampoi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Jemaat kekasih Tuhan, selamat siang dan selamat hari Minggu. Sebelum kita mendengarkan tambahan warta jemaat, terlebih dahulu kita sampaikan terima kasih kepada Bapak Pendeta Mahmud Bakri Mapadang yang telah meneguhkan firman Tuhan pada siang ini. Semoga Bapak senantiasa diberkati dalam pelayanan bersama keluarga, dan juga disampaikan terima kasih kepada Majelis Gereja Kelompok Kresik B, liturgis, song leader, organis, dan yang mengoperasikan LCD yang telah menata pelayanan siang ini, diucapkan terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Adapun warta jemaat, tambahan warta pagi ini, yang pertama, disampaikan terima kasih kepada kelompok pelayanan Kresik A yang telah menata gedung gereja sepanjang bulan Mei, dan kelompok yang bertugas menata gedung gereja sepanjang bulan Juni 2024 adalah kelompok pelayanan Kresik B. Yang kedua, ibadah penghiburan ma'patama patti almarhum Bapak Petrus Pariakan dilaksanakan hari ini, Minggu 26 Mei 2024, pukul 18 di kelompok pelayanan Rantepao. Ketiga, persiapan bersama pelayan ibadah PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Senin 27 Mei 2024 pukul 16, pemimpin persiapan Saudara Milenio Kalista Lebong Ramba, S.Th. Yang keempat, disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa Jemaat Karambe dilaksanakan hari Rabu 22 Mei 2024, pelayan Saudari Anindya A. Gandeng, Sarjana Teologia. Yang kelima, jam doa Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu 1 Juni 2024 pukul 5.30, pelayan Penatua Serli Limbu, Penatua Oktaviena Palamba, dan Penatua Yola Rangga Papalangi, diharapkan kehadiran anggota Jemaat Karambe. Yang keenam, senam bersama PWGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu 1 Juni 2024 pukul 7 pagi, diharapkan kehadiran anggota Jemaat Karambe. Yang ketujuh, perayaan HDS SMGT Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu 1 Juni 2024 di Buntu Pune, berkumpul di gedung gereja pukul 7.30 dan berangkat pukul 8. Diharapkan anak-anak menggunakan baju warna pink, baju SMGT bagi yang sudah memiliki. Bagi anak-anak yang belum memiliki baju warna pink, boleh memakai baju kaos dan celana warna hitam dan membawa selendang, serta anak-anak membawa bekal makan siang dan air minum dalam botol masing-masing. Yang kedelapan, ibadah pemindahan jenazah almarhumah Nenek Tiku, kelompok pelayanan Karassik B, dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Juni 2024, pukul 11 siang. Persiapan bersama pelayan ibadah rumah tangga untuk hari Selasa, 4 Juni 2024, dilaksanakan pada hari Sabtu, 1 Juni 2024, pukul 16. Pemimpin persiapan Saudari Nidia Elgidia Amara Pateta, S.Th. Yang ke-10, kumpulan PPGT dilaksanakan pada hari Jumat, tanggal 30 Mei 2024, di kelompok pelayanan To Alo-alo, di rumah Denis Brilian Datu Kelali, Saudari Virgin dan Kevin, pelayan Penatua Budianto P. Tandirerung, liturgis Saudari Liling, dan musik Michael. Yang ke-11, kumpulan rumah tangga kelompok To Alo-alo hari Selasa, 28 Mei 2024, di rumah Bapak Luksi Rampao, dipindahkan ke hari Sabtu, 2 Juni 2024. Yang ke-12, kumpulan PWGT kelompok To Alo-alo hari Kamis, tanggal 30 Mei 2024, dipindahkan ke hari Jumat, 31 Mei 2024, pukul 17. Demikian tambahan warta. Terima kasih atas ketenangan kita bersama. Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi tabendan. Kadanna Puang Matua lan mai sura' Roma pasala' 8 angka 17, la mendadi peturona katuoan ba'ru. Ia kianakki', ma'mana' dukaki'. Iamo tu mana' dio mai Puang Matua, sia pada ma'mana'ki' Kristu. Ke umperasaiki' kamaparrisan sola, anta pada dipakala'bi' duka. Kombongan sallo'na Puang Matua, naponnoimokomi kuasa Penaa Masallo'. Tigega'mokomi mimale umpatale ambonni tu sukaran alukna Puang Matua. Da' mimataku' belanna nanta' sia nasolaimo, nadoloanankomi Puang Matua. Tarimami tu pa'passakkena. Na Puangmora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Tatampakki tu kamenombanta attu totemo, tamenani nasuaki' Puang mentama lan te lino mendadi arrang lan kamalillinan. Kirandannomo kamenombanta attu totemo. Salama' allo Minggu, Puang umpassakke.